Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye, ndikulandireni pano pa pologalamu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 15 April mchaka cha 2025, lachiwiri la Mulungu Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu wa 49 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Frank Kamzati kuchokera ku mphakati wa St Pius, St Peters na Mitete Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 13 kuyambira ndime ya 21 kuzalekeza ya 33, komanso kuzayambira ndime ya 36 kuzalekeza ya 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham SMM kuchokera ku St Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Zilumba, imvani ine, makamu akutali, tcherani makutu. Ambuye adandiyitana ndisadabadwe kwa mayi anga, adanditchula dzina langa ndisadabadwe nkomwe. Adayika mkamwa mwanga ngati lupanga lakuthwa, adandisunga mu mthunzi wa dzanja lake, adandipanga ngati muvi wakuthwa, nandisunga m'phondo lake. Ndipo adati kwa ine, ndiwe kapolo wanga Israeli, amene ndaona ulemu mwa iwe. Ndipo ine ndidati, ndidatopa pachabe, ndidatha mphamvu zanga popanda chifukwa. Zondiyenera zili mwa Ambuye. Ambuye anena mawu awo, Iye amene adakonza thupi langa ndisadabadwe kwa mayi anga, kuti ndikhale mtumiki wake. Ndikubwezera Yakobe ndi kusonkhanitsa Aisraeli. Ndipo ndili ndi ulemu pamaso pa Ambuye, ndipo Mulungu wanga ndiye mphamvu yanga. Adati, ndiko kanthu kakang'ono kakuti ukhale mtumiki wanga, wokonzanso mafuko a Yakobe ndi kubweza kwawo otsala a Israeli. Koma ndidzakutuma kuti ukhale nyale yowunikira makamu, kuti chipulumutso changa chifikire mpaka malire a pansi pano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 13 kuyambira ndime ya 21 kuzalekeza ya 33, kuzayambiranso ndime ya 36 kuzalekeza ya 38. Yesu atanena zimenezi adayamba kuvutika mu mtima, ndipo adati, ndinene poyera pano, mmodzi mwa inu andipereka kwa adani anga. Ophunzira aja adayamba kupenyesesana, osadziwa konse kuti akunena yani. Wophunzira wina yemwe Yesu ankamukonda kwambiri adakhala pambali pa Yesu. Tsono Simoni Petro adamkodola nati, tawafunsa, kodi akunena yani? Pamenepo iyeyo adasamira pachifuwa pa Yesu namufunsa kuti, Ambuye, mukunena yani kodi? Yesu adati, yemwe ndimususire nkumpasa mkate umene ndimunyemere ndi ameneyo. Sono atasusa mkate wonyemawo adawupasa Yudasi, mwana wa Simoni Isikariyote. Yudasi atangolandira mkatewo, Satana adalowa mwa iye. Yesu adamuwuza kuti, zimene ufuna kuchita kachite mwansanga. Koma mwa amene ankadyawo panalibe ndi mmodzi yemwe amene adamvetsa zimene adamuwuzazo. Popeza kuti Yudasi ankasunga thumba la ndalama, anzake ankayesa kuti Yesu akumuwuza kuti, kagule zofunika paphwando pano, kapena kuti akapereke kanthu kwa osauka. Yudasi atalandira mkate uja, pompo adatuluka, nthawiyo nkuti kutada kale. Yudasi atatuluka, Yesu adati, tsopano mwana wa munthu walemekezedwa, ndipo mwa iyeyo Mulungu walemekezedwa. Ngati Mulungu alemekezedwa mwa iyeyo, Mulungu mwini nayenso adzalemekeza iye. Ndipo wachita zimenezi tsopano apa. Ana anga, ndili nanube kanthawi pang'ono, muzandifunafuna. Koma ndikukuwuzani tsopano, monga ndidawuziranso akulu a Ayuda kuti, kumene ndikupita ine, inu simungathe kufikako. Simoni Petro adafunsa Yesu kuti, Ambuye, mukupita kuti? Yesu adati, kumene ndikupita sungathe kundisatira bwino lino. Petro adamufunsa kuti, Ambuye, chifukwa chiyani sindingathe kukusatirani tsopano? Inetu nditha kutaya ngakhale moyo wanga chifukwa cha inu. Apo Yesu adati, iweyo kutaya moyo wako chifukwa cha ine? Ndithu ndikunenetsa kuti, tambala asanalire ukhala utandikana katatu kuti ine sundiziwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale mwa Ambuye, mawu amene tawamva pano tsiku la lero akutiphunzitsa zinthu zitatu. Ndipo phunziro loyamba ndi lakuti Chauta adatiyitana tisanabadwe. Mulungu amatidziwa, amadziwa pamene timayambira komanso amadziwa pamene timathera. Mulungu amadziwa malire athu. Tamva kuti Chauta adamuyitana mneneri Yesaya asanabadwe, adakali m'mimba mwa amayi wake, kuti iye azakhala Yesaya. Ichi, abale, ndi chitsimikizo chakuti Mulungu anali ndi mphamvu zonse pa Yesaya. Munthu amene amapereka zina kwa munthu amakhala ndi mphamvu pa chinthu chimene wachitchula zinacho. Komanso ichi ndi chitsimikizo chakuti moyo wa munthu umayambira pamene mayi atayima. Mayi atayima, moyo umayambira patali ndithu. Choncho uthenga umene taumvawo kuti ndidakuziwa uli m'mimba mwa mayi wako, moyo wa munthu umayambiradi patali. Mawu amene watithandize inu ndine kuzindikira kuti sitikuyenera kuchosa pakati. Nthawi zambiri anthu ambiri timaganiza kuti kuchosa pakati ndi chinthu chosalakwika, koma lero tikudzudzulidwa ndi kuzindikiritsidwa kuti moyo wa munthu umayambira patali, makamaka mayi atayima. Choncho tiyenera kuwulemekeza moyo wa munthu umenewu, kuti moyo ndi mphatso imene Mulungu adatipasa. Tidane ndi kuchosa pathupi. Chinthu chinanso chimene tiyenera kuphunzira muno mu mawu athu oyambawa, chimenenso chikutipasa uthenga wa chilimbikiso kwa ife tonse, nchakuti Mulungu adatiziwa kale tili m'mimba mwa mayi wathu, ndipo adatitchula mayina abwino ngati monga adamutchulira Yesaya uja. Choncho pa moyo wathu wa siku ndi siku, nthawi zambiri pamene takula, anthu amatha kumatipasa mayina ena osakhala abwino, otinyoza, mayina amwano, mayina otifokesa, otibwezera mbuyo. Lero tiyeni tisamadandaule, chifukwa tikudziwa kuti Mulungu anatipasa kale zina labwino. Mulungu amatifunira zabwino kuyambira nthawi imene tidali mimba mwa amayi wathu. Choncho tizindikire kuti Mulungu munthu wina aliyense amamuziwa kuthekera kwake komanso kufowoka kwake. Munthu Mulungu ali ndi cholinga chabwino pa munthu wina aliyense. Choncho pamoyo wathu osamakhumudwa ndi zofowokesa zimene ena amatiuza. Phunziro lachiwiri limenenso tikulipeza mawu athu alero ndi lakuti tikulimbikitsidwa kuti kutumikira Mulungu kuli ndi phindu abale. Osamatopa kapena kubwerera mbuyo kapena kufowoka pamene tikutumikira Mulungu. Tikayang'ana moyo wa Yesaya, kuyang'ana zinthu zimene adakumana nazo, zovuta zimene adakumana nazo, amaona ngati kuti zonse wapanga zopanda phindu, palibe chabwino chimene wapanga, wangotaya mphamvu zake, wangotaya nthawi yake. Mawu alero akufuna kuti atilimbikitse kuti kutumikira Mulungu sikutaya nthawi, kutumikira Mulungu kuli ndi phindu. Nthawi zina tikamatumikira Mulungu timakumana ndi zokhumudwitsa zambiri pa moyo wathu. Nthawi zina tikamatumikira Mulungu timatha kumaona ngati zimene tikupanga zopanda ntchito. Mwinanso anthu ena tikamatumikira Mulungu amatha kumatinena kuti palibe chabwino chimene mukuchita. Timaoneka ngati anthu opusa pamaso pa anthu, koma timakhalatu anthu ochenjera pamaso pa Mulungu. Tiyeni abale tisamatope kutumikira Mulungu, tizapeza ndithu madalitso ochuluka pamene tikutumikira Mulungu. Ndipo phunziro lachitatu komanso limene lili losiriza limene talimva mawu athu amene asiku alerowa ndi kulimba mtima, osamathawa mavuto. Ambuye Yesu adakumana ndi zovuta zambiri pa moyo wawo. Ngakhale adali kuchita zinthu zabwino, ena sadakondwere nawo, ndipo adakumana ndi zokhoma zambiri cholinga choti atipulumutse. Sadathawe mavuto. Ifenso tiyeni pamene tikukumana ndi mavuto tisamathawe mavuto kapena mwinanso kutaya chikhristu chathu. Tizikhala anthu olimba mtima monga amene Ambuye Yesu akutipasira chitsanzo chabwino. Tiapemphe Ambuye Yesu amene adatisaukira, Ambuye Yesu amene adakumana ndi zokhoma ndi cholinga choti atipulumutse, atipase mtima wopirira pamene tikukumana ndi mavuto, ndipo alimbise chikhulupiriro chathu kuti pamene tikutumikira Iye ndipo takumana ndi zokhumudwitsa tisamabwerere mbuyo kapena kufowoka pa chikhristu chathu. Amen.